oknum anggota DPRD Gianyar uli Partai Demokrat laporanga ka Badan Kehormatan DPRD Gianyar. Oknumé ento laporanga tekén pegawai DPRD Kota Mataram. Ulian laporané ento, BK DPRD Gianyar lakar ka Mataram nyekenang unduké ento. Laporané ento suba terimana ajak BK DPRD Gianyar. To makada BK DPRD Gianyar majalan ka Mataram dugas Rabu 24 November. Oknum anggota dewan ento ngalih utang anggona keperluané padidi. Sing ada kaitané ajak lembaga. Nganti jani oknumé ento enu magaé cara biasa. Wakil Ketua BK DPRD Gianyar Ngakan Ketut Putra ngaku ka Mataram anak cuma nyekenang dogén masalahé ento. Unduk laporané, Ketua Demokrat Gianyar Cokorda Gedé Asmara Putra Sukawati suba nerima surat. Ia sing bisa mastiang beneh pelihé. Jani lakar ngadaang investigasi malu untuk laporané. Demokrat lakar independen ka Mataram, ngalih data, apa buin ento masalah utang piutang dogén. Tim Bali Express ngelaporang.